Bang Buyut ini benar jasa udah ya. Keluarin itu nomor pakongnya itu. Ya udah, kopinya sisain ya. Gue cicak boy, gue cicak boy. Eh buset. Woi, ancak gua jangan dihabisin lu. Cih, berarti bukan Kang Buyut ini mah. Orang anak. Bangsa sundel, woi. Woi, hansipnya masih ada. Woi, keluar. Aduh, bangsa Sunda. Gua kira si Kong Buyut yang nyautin. Anak kunyit yang nyautin. Buset, gua dilaga-lagain. Mana ancak gua habis dibakalan dipinumin. Gak ada harga dirinya jasa gua sebagai aparat. Aduh, pegel ya. Bingung ini keluar apa ini? Aduh. Ngapain lu sih? Lepakannya lu di situ. Udah teh, jangan banyak nanya. Entar gua depak sama gua lu lah, gua lagi kesel begini. Ji, berani lu sama gua? Ci kaget teh, begitu aja marah. Kayak orang lagi main aja. Lagi lu nggak ada sopan-sopannya lu sama RT. Iya udah kan kita udah makan gelap itu. Ih. Ya, begitu aja marah sih. Nih, duit nih pegang nih. Ci, ini buat kita serius ini, teh. Bangusan lu. Bang duit itu buat nyewa gerobakan, dan sudah turun loh di kelurahan. Buset, kirain kita mah buat jatah kita kali ini. Lah lu, ke duit kayak apa ya? Duh. Udah tuh, jangan sampai kagak tuh, nyewain gerobak. Lu cariin ya. Yaudah. Gua mau pergi dulu nih, gua mau rapat lagi. Terus buat kitanya mana? Udah, gerobak dulu tuh urusin. Syukurin lu. Iya. Pelit sih lu sama anak buah. Syukurin tuh mati. Ngeledek lagi lu. Nih, bantuin gua nih, ngegajlukin nih. Cih, Motor kita lagi. minta bantuin. Ada ayahnya tarik nih. Awas lah, begini kagak menjos. Tuh, tinggal injak tarik. Aduh, kagak kuat. Ini motor, ganti apa teh? Sama motor yang lagi viral, PCO. Kita ganti, gua udah ganti. Duit lagi ngegablak begini Motor lu. udah buntut begini. Udah tuh, cepet tuh gajlukin. Aduh. Makanya teh. Tuh, aduh. Buset. Maaf teh. Kalem. Makanya ganti, kata dia bilang. Mana keras? Aduh, keren jasa gajlukannya. Si RT sih motor begini masih dipiara ya. Ampun dah. Aduh. Buset. Gara-gara lu nih motor gua jadi sakit begini. Lu sih nggak bisa pelan-pelan ngegajlukinnya. Gimana? Udah dorong teh. Lu gua mau ke rumah sakit dulu dah nih motor. Iya. Wuh. Rasain lu teh, makanya jadi manusia jangan kurang. Iya. Gua tuh lumayan 200.000 buat masang pakong si Dede. Sedap, sedap, sedap. Empolia masang goceng, masangnya anak kucing. Nah, terus Cang Idin masangnya keong, goceng. Wah, kebetulan nih, si Dede. Masukan dikit amat nih, mari. Waduh, enak jasa dah lo, angkop-angkopan di mari aya. Ngapain lu, mari? Cie, ini gua mau masang. Wah, gak punya duit aja lu masang, laguan lu. Cuk, nih duit gua lagi banyak lo. Cari 50, semoga lu bandar-bandar lu bangkrut lo. Cuk, sombong amat lu. Nih, gua mau masang nih. Tulis dah tuh, 008. 200.000, gua mau tanggung-tanggung. Apaan masang-masang goceng? Wah, mentok lu, masang 200. Lu habis ketemu taipak kali, ya. Udah lu jangan banyak bacot. Gua ketemu siapa bukan urusan lo. Udah pasang itu, gua tepak juga sama gua lu. Iya, iya, lu gua tulis. Gua udah mantep nih, gua demen sama lu nih, Sid nih. Udah tulis, nih, nih. Iya, buset, dulu engkrek jasa, ansip engkrek. 200.000, ingat. Iya. Masangnya tadi berapa? 200.000. Nomornya? 008. Oke dah, sip. Gitu ya lupa, tukang bandar. Ansip. Hansip ganteng tulis tuh. Boy, melongkor aja lu, kayak anak kucing. Bangun, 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 bangun. Bakso Sundel, gua lagi tidur enak-enak lu dibangunin lu. Lu hari ini mah udah enak lu. Seh, menang banyak deh lu. Ngapa? Ngimpi apa lu lagi malam? Lu apa bangun-bangunin gua aja lagi tidur. Lu eces lah. Ini gua lagi ngap. Ini gua kemarin nih, Seh. Lu lagi malam mimpi apa lu? Ngimpi. Iya, lu mimpi apa lagi malam? Kepo pribadi gua itu mah. Mimpi basah lu. Nih lu dapat pasangan lu nih, bego. Serius lu jangan laga-laga aparat. Ya ilah aparat nggak ada SK-nya lu, belagu lu. Iya. Beneran lu, sih lu dapet nih. Tuh. Tuh. Pasangan lu bukan 008. Iya, emang keluarnya 008. 008. Bisa. Mantap, Dul. Iya, udah beli lu perawan lu. Yes. Gua bakal jadi miliarder. Gua bakal jadi naik pangkat jadi RW. Emang lu mau naik jadi RW? Atuh iya, ngapa gua jadi hansip mulu kagak dihargain sama warga. Naik jabatan Lu bagaimana mau dihargain SK-nya nggak punya? Udah nih, lu jangan ngomong aja potong pajak lu. Udah siap. Lu pokoknya ntar ngasih duitnya ke gua langsung. Iya, tuh transfer. Banyak Transfer. begitu mah. Iya. Yaudah, ntar lu kirim aja ATM gua yang kosong lu. Iya udah. Duh, panas amat ini kampung. Waduh, orang susah ini. Wih, Peh. Makin cakep aja Po Ipe. Aduh. Udah tuh kasih orang susah. Baksonya yang banyakan, biar sekalian tuh perutnya biar begah. Engkrek amat lu, Sid. Geblok duit dari mana kali mau neraktir gue? Tapi kalau ada boleh, Sid. Traktir. Orang susah. Ujung-ujungnya mau juga aku traktir sama gua lu. Udah tuh Po Ipe kasih bakso yang banyak lah. Udah tuh, sekalian gerobaknya kalau dia doyan mah geragasin tuh. Udah ntar kita bayarin. Tenang, Hansip yang bayar. Gablok duit dari mana lu nerak-neraktir orang? Ntar kagak dibayar lagi bakso gua. Ya, sembarangan dia. Rendahin Hansip. Gua habis kena pakong nih, gua bayar setengahnya. Setengahnya, ntar sisanya gua bayar lagi. Ilah bayar pakai duit pakong aja engkrek lu. Ya, balik dulu lah. Cih, nggak boleh kalau dibayar pakai duit pakong mah semangkok doang. Kalau 3 mangkok mah nggak apa-apa. Apalagi kalau tambahin pakai mie ayam mah. Aduh, kayaknya metu mau ditraktir sama si Hansip. Gua kasih sesin lu cecongoran lu. Pok, ketumbarnya tuh jangan lupa ya. Waduh, orang susah lagi pada belanja ini. Ngomong apa lu? Nggak boleh marah sama orang kaya, Polia. Lagian lu suwe amat, Sip. Gua dikatain orang susah. Kenapa lo pada ribut ayah? Tuh si Hansip, kalau punya congor nggak dijaga, gua lah dikatain orang susah sama dia. So kaya amat lu. Udah, Po Eri, tuh, Polia mau jajan apa? Kasih. Udah tuh, mau makan jengkol tuh kerupuk. Tuh, Polia, cukup kali lah. Gocap mah ya, buat jajan. Pak, beli, Pak. Kenapa lu? Es bonbon, Pak. Nah, kebetulan nih ada CS si Hansip. Weh, Dek, emang si Hansip punya duit banyak dari mana itu dia? Ci, emang Po nggak tahu? Lah kagak. Ci, dia dapat pakong. Hah? Pakong? Ci, atuh biasa ya kali. Buset, sampai nyemprot. Maaf. Lah, kan gua nggak kena, Dek. Nggak tahu, atuh kan saya mah bukan bandarnya. Kan gua masang sama lu kemarin. Atuh kan saya mah cuma ngecer doang, Po, ngecer doang. Pokoknya gua mah nggak mau tahu, Dek. Gua kan masangnya sama lu. Ci, gua mah harus kena sih. Atuh bagaimana udah lah. Ci, weh, Dede, weh, gua harus kena sih. Woi, ini belanja gimana ini belum pada bayar? Ntar dulu, Po, saya ngurusin pakong saya dulu. Terus saya balik lagi. Dede, weh, duit pakong gua mana lu? Ci, apaan? Apaan gua kena lu? Po, atuh saya mah bukannya Enggak, udah jangan bandarnya. macam-macam lu. Saya mah pengecernya. Gua kena duit gua diambil sama lu lo. Siapa yang ngambil? Si Hansip kena, masa gua enggak? Ji, atuh saya mah nggak tahu, Po. Atuh mah minta sama bandarnya. Ngapain ke saya? Aduh, gua mah. Ji, lu berani sama gua? Ji, atuh ampun. Ah, lu. Udah lah, besok mah gua nggak mau masang lagi sama lu. Apa si Hansip kena, gua mah kagak. Udah. Aduh, coba ya, saya gua mah di Aduh, kayak jadi pengecer, untungnya nggak seberapa, cengko. Aduh, sakit gua, aduh. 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 ya kita semua, aduh, suwe, aduh. Aduh. Oh, panas lagi cuacanya, aduh. Mana gua nyari payung kagak ada. Gua pakai bak-bakan aja udah. Cih, ini kayak si Dede, kayaknya gua bungkal. Kenapa noh anak? Coba gua longok nih. Oh, Dek, lu kenapa? Lu kenapa nih? Jangan denger ya. Perut saya sakit, Cak Yudin. Sakit? Iya. Kenapa emang? No, saya dijorokin sama Polia, masang pakong nggak kena, saya dijorokin. Aduh. Atau lu kali ini nyatut duit orang, ya? Aduh, sembarangan aja Cang Idin mah kalau ngomong. Aduh, orang dia mah nggak kena, pengen kena. Usia tuh kita di Smackdown, Masya Allah. Aduh, sakit ini, aduh. Emang siapa yang kena, Dek? No, si Ansip pengkrek, aduh. Aduh. Aduh, si Ansip lagi yang kena. Jangan-jangan gara-gara ancak nih. Mandi, Ron. Wah, Cang Idin mau kemana? Apa lu? Udah, Tuh, pintain komisi saya, no. Yang curang lu mainnya lu. Bodo amat. Woi, gua megang si Ubay. Lu megang siapa tau? Lah, gua mah nggak mau milih siapa-siapa lah. Jelek dua-duanya. Asik, gua menang. Aduh, gua kele. Dana, lu mau mainnya curang. Apa yang curang lu? Gua main bener sih. Jailah bay, kalah lagi ayo. Tembele amat lu, jadi lelaki. Jailah jak, lu juga permainan. Wih, ngomong-ngomong kita cari ancak lagi yuk. Kan sedap dimakan. Yuk, yuk. Kebetulan nih gua lagi lapar yuk. Yuk, kemon. Ini nggak mau lah dari kemarin ngambilin ancak orang ayo. Lu emang apa? Jailah, dau. Giliran dibagi pilu saya mau lu. Ya udahlah, kalau si Dawe kagak mau mah kita ya yuk. Cih, gua ditinggalin bangsa Sundel. Waduh, yang itu si Amsit naruh ancak di mana ya? Punannya banyak begini lagi. Aduh, bingung gua. Tuh, pun pisang aja udah, yang penting mau punan aja udah. Lah, di sini kali ini lah, pun pisang lah sama-sama punan aja lah. Aduh, Ma Buyut, Engkong Buyut. Nih, saya udah sediain nih, ancak nih. Tuh, kopi sama teh, tuh sama pilus, kacang. Cuman rokoknya enggak kebeli. Saya nggak punya duit. Buyut. Ini saya mau minta nomor kemari. Ituin gue ya. Kira-kira dikabul gak nih nomor apa yang keluar gitu. Cih, kok nomor Cang Idin? Mana? Cih, iya nomor Cang Idin. Tungguin ya, tungguin ya. Nungguin dia udahan dulu. Terancaknya kita makan lagi. Kong Buyut, Kong Buyut. Udah begini aja udahlah ya. Kita ini mau pulang dulu ini, balik lagi ntar ya. Ya Kong Buyut. Aduh, tapi minta keluarin nomornya tuh, jangan lupa. Ya supaya saya kena. Nah, udah-udahan tuh. Ayo, Buset, nih dukun, dikit amat makanannya. Dukun pelit ini mah. Gua teh sama lu kopi. Geteh. Gua juga teh. Lu itu lu udah kacang satu-satu. Recet-recet aja itu. Tapi itu. Buset. Itu mah bukan engkong Buyut itu mah, cucu Buyut. Aduh. Entar gua dimakanin. Woi, woi, Cang Idin kemari, woi. Woi, kamu udah, woi. Gimana lah? Aduh, makanan gua sampai semut begini habis semua. Ya, aduh, kacang ini. Mana? Teh, bang anak sundel, bukan gua mah. Aduh, gak bisa ngomong apa-apa dah, aduh, gua mah. Nah, kopi gue ini, aduh. Ci, itu orang ngapain di kebun gue itu, pohon pisang gua? Waduh, jangan-jangan berak lagi nih. Habis dah pohon pisang gua udah mati dah. Woi, aduh. Begini. Ini mah tukang kebun ini mah. Aduh.